Barita nauli na sinurat ni si Matius Bidu 20 sada. Dungi di dalam donok tu Jerusalem nasida di nama dapoton bet bagei na dilabung ni dolok ni hau jetuni nasida disuruh Jesus masih siana dua halak ni nama matok nasida lau mahamu tu sosok na di jolo munai dungi amitok maju pakamu tabat halu di buru-buru kap doh anakna hari hamu ma dungi tugu hamu ma tuau dungi molo adong manangise nama dok manangaha dok kamu ma narikot doi di Tuhani dungi pito tongoson nasida ma alai sude nai masa asa jupang hina tau ni panu yangi nama dok paboa ma tu boru Sion ida ma na rodo rajam tuho na labok dorohana nama kuduli halode na poso do ibana duduli do anak ni halode boban dungi lau maakasi siani mabayan songa na ni dokon ni Jesus tu nasida ditogun nasida ma halode buru-burui kap dohot halode na posui dungi di ben nasida ma akka ulos nasida tu gicang na dungi di padul maibana tu gicang ni dungi macai godang sian na toro pipai bakot ulos nasida tu dalani are akan asing menalihi akadaka di hau do pasirako tu dalani alai anggona toro pi na di jolona do na mangihuton siapudi ma jau-jau ma matok Hosianna di anak ni Daud pinasupasu ma na romo hite-hite gowang ni Tuhan Hosianna ma di banua gicang dungi dina bongot ibana tu Jerusalemi gutung mana sahutai akanin nama ise doi jadi didok na toropi ma Jesus doi panuirang nasian hutan Nazaret na di tano Galileai ngi bongot ma Jesus tu bagas jogo ni debata jadi babali masiani saluhutna nama gadisi dok nama nuori di bagasan jogoi ditugalikon ma akka meja ni akka situ hari hepeng dohot habangsa ni akka si gadis darapati dungi didok ma tu nasida bagas portangiangat do honon bagas si nin nasurat alai gabeliang pado buat doi di bekamu dungi Roma akka nama pitung dohot akka na lupuan tu ibana di bagas jogoi jadi di pamalum manasida alai torimas ma akka situa ni malim dohot akka si boto surat mogdida akka halongangani na binaenai dohot mida akka dakdanaki nama jau-jau di bagasan bagas jogoi madok Hosianna di anak ni si Daud dungi di dok nasida matu ibana di begi hodo na nidok ni akaon jadi di dok Jesus matu nasida olo idang dope di jahahamu sian pamangan di akka dakdanak dohot akka poso-poso di patuhi ho tuho puji-pujian dungi di tadikon manasida na lau tu balian ni hutai maibana tu Betania jadi di si maibana mogbongin alai sogot manogot nai dinalau ibana mulak tu hutai male maibana dungi di ida ma di dalani hau aras sada jadi dapoton mai alai idang adong jupang sadisi ia so hola bulung-bulung dungi di dokma tusi idang jadi betubu pokbue di ho saleleng-leleng na dungi mandigok malos ma hau warai jadi mogdidai akka sisiani longang marwana sida akanin nama o tibunai malos hau warai dungi nina Jesus ma mangalusi nasida na tutudo na hudoko tuhamu molo adong di hamu hapok siaon jala idang ganggu hamuna idang holang songoni bayanon muna tu hau wara dohot do molo didok kamu tu dolokon hidati maho dabuon maho tu tau sau doi jala saluhut nado na pinang ino muna di tangi yang munai jalo muna do molo poksea hamu jadi
dung di bagas jogoi ibana Roma tulabung na akasitua ni malim dot akasitua ni natogopi ujo mangajari ibana akanin nama salani ise do di pangasauko mabet akai ise mangalion sahala itu ho dungi nina Jesus mangalusi nasira dot mau manukut tuhamu sadahata molo di pawahamu itu au pabawaku do tuhamu salah ni manangise nau pangasau mabai nakai ia padidion ni si Johannes sia dia doi sian ban wagijang manang sian jolma dongi mok pikir mana sida sama nasida didok nasida ma molo ita dok sian ban wagijang dohononna do tuhita puasa so di hapose hamu ibana ia ita dok sian jolma habiarata do na togopi ai songon panuang do si Johannes di rohani halak na togopi dongi nina nasida mamangalusi Jesus idang huboto hami dongi ninna mambatok nasida atong idang pabawaku tuhamu manang sahalani ise nau pangasau mabain akai alai dia do di rohamuna adong ma dua anak nina sahalat jadi ditopot mana pokjoloi didok ma tuibana lawa mang sadarion mangula tupol angguri ala didokima mangalusi idang olo au alai disolsori hana maibana siap pudi dungi lau do ibana dungi lau maibana tu padua oni madok songoni alai didokima mangalusi olo peau tuan alai idang lau ibana ise sian nasida na dua mabain lomo ni rohani aman nasida jadi didok nasida matu ibana na pokjoloiro dongi didok Jesus matu nasida situtudo na hudoko tuhamu jumolo do halak si jalobeo dot akan namok mainan wongotu hara jau ni debata asa hamu ai si Johannes go tuhamu di dalam hati koran idang di hapok siai hamu ibana ale anggo akasi jalobeo dot akan namok mainani di hapok siai nasida do ibana ale anggo hamu idang manol soli hamu to hamu siap pudi mok nidai asa do tamu nian poksia di ibana tangyo kamu masada upamana asing adong masada halak namoga namabai pokla anggo di pagohon mahadang humaliang di halima pokpipisan di bagasan di paulima tukup dongi di pasar matu akat tukang pokla anggori dongi mahutasada maibana alai dinaronok tikini halalamu di pokbue di anggori disuruh ma akan naposona manapot akat tukang pokla anggori majalo pokbue nai jadi ditakup akat tukang pokla anggori mana posonai disingin nasida manasada dibunuh manasada didangguri madohot batu nasada dungi diulai namorai mamok suruh na posona na asing cala tumorap sian na pokjoloi jadi losongoniro di baitu nasida alai siap pudi ma disuruh tu nasida anakna ninna ma ra habiaran nasida manaki alai mokdida anaki didok akat tukang pokpol angguri masa manasida paner doan petama ita bunuh maibana asa dihita sitianonna dungi ditakup nasida maibana dipabali maibana tu balian ni pokla angguri dungi dibunuh ma mologo sogot tuan pokpol angguri aha mabai nonna tuaka tukang pokpol angguri dungi nina nasida mamadok ibana tung bernit do pamunu nasogot di nasida pokjahati dungi leonon nama pokla anggur nai tutukang pokla na asing na mangalion pokbui di ibana di akatikina dungi didok Jesus mamadok nasida bea idang dung di jahamu di sugati ia batui na pinabali di akan na pauli bagasi kabe batu pok sui-sui doi pinamasani tua doi halonganga doi ianggo di matata di baenima ubain hudok tuhamu buato do sogot harajau ni batasia kamu dungi leonodo tu halak pokbigui na mok pokbuyon pokbue nai manangise na tigang tu batui
magosa do alai manang tuise ibada madabu magopu do. Jadi dung dibega kasituan malim dot akka parisi akka upamanai di boto nasida ma tagnak tu nasida do di hataon. Dungi diluli nasida ma dalam manako ibana na mabiak do nasida midana togopi ala songon panuhigang do ibana di kohana sida.